Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, бүгүн эһиги Бүлүүттэн барыс биэриини көрөҕүт. Ол курдук эһигини сандал саас кэлбитинэн итиитик истиҥник эҕэрдэлээн тураммыт, бүгүҥҥү дьоруойбутун кытта билиһиннэрэбит. Ол курдук Василий Мандаров э, туризм эйгэтин баһылаан, бу сааскы сандал күннэргэ э, муус аннынан балыктааһыҥҥа дьону-сэргэни түмэн, онно тиийэн өҥө оҥорон бэйэтигэр эбии дохуоттанар. Ол туһунан киирэн билсиэххэйиҥ. Чэ, Василий дорообо. Бастатан туран, бэйэҥ тускунаан кылгастык уонна дьиэ кэргэниҥ, үлэҥ туһунан сырдатаргар. Үтүө күннэн, Диана. Тан биһи кэргэммин кытта бу Бүлүүтээҕи училищеҕа үөрэнэ сылдьан билсэн ылбыппыт. Уонна үөрэхпитин бүтэрэн баран кини дойдутугар Аммаҕа үлэлии барбыппыт. Уонна мин физкультура учууталынан үлэлээбитим. Ол кэннэ аҕыйах сыл үлэлээн бараммын бу Аммалова хаһыакка корреспонденинэн үлэлии киирбитим уонна айар үлэм онтон саҕаламмыта. Онтон кэлин манна дойдубар олох суола хаһыакка главный редакторынан кэлбитим уонна 12 сыл ситиһиилээхтик үлэлээбитим. Онно ол кэннэ кэлиҥҥи түөрт сылга республика хаһыатыгар завод арчы хаһыатыгар эмиэ главный редакторынан үлэлээбитим. Онно кэлин бу дойдубар эмиэ төттөрү иккистээн эргиллэн кэлэн бу предпринимательство бэйэ дьарыктаах буолуута эйгэтигэр бэйэм онно умсугуйан үлэбин саҕалаатым. Онтон биһи кэргэмминэн түөрт оҕолоохпут, икки сиэннээхпит. Улахан уолбут манна Байылыт маҕаҥҥа үлэлиир, орто уол балыыһаҕа фельдшер лаборанынан үлэлиир уонна кыра уолбут контрагынан анал байыаннай дьайыыга онно олус балыһыччыр. Уонна оҕотох кысчааммыт бэһис кылааска үөрэнэр. Манныттан билигин элбэх оҕолоох дьиэ кэргэн билигин кыыспытын кытта бэйэбит баарбыт. Уонна ол өрөбүллэргэ сиэннэрбит кэлэннэр үөрдэллэр. Дьэ бу ити редактор быһыытынан үлэлии сылдьан дии, бу туризм эйгэтигэр хайдах киирбиккиний? Туризм эйгэтэ бу инники сайдар республикабыт сайдар салаата диэн бэйэм сыаналыы көрөр этим. Уонна бастакы идэбинэн оттон бу спортивное ориентированиеҕа тренергин быһыытынан үлэлээбитим. Онтон бэйэбэр быһаччы чугас курдуга. Онтон бастакы толкуйдар бу биһиги балыктыы сылдьан доҕоттордорбутун бэскэ диэн ааттыыбыт ити тукулаҥҥа ол онно сынньата илдьэ барар этибит. Ол сылдьан бу биирдэ өйдөөбүтүм командабыт халыҥаан биирдэ 23 киһини тэҥинэн илдьэ баран турардаахпын. Онно оттон сыл аайы маннык дьиэххэ үгэскэ кубулутуохха диэммит санаалар киирэннэр. Онтон кэлин Дьокуускайга завод арчыга үлэлии сылдьан бу предпринимательство, туризм, активный сынньалаҥ диэн өйдөбүллэр күүскэ үлэлээн, алтыһан, бу тустаах халайааччылары кытта, специалистары кытта көрсөн, сүбэлэһэн хайдах үлэлиэххэ сөбүй диэн элбэх кэпсэтиилэр кэннилэриттэн чахчы бу дойдубар Бүлүүгэ туһалаах уонна саҥа сайдан эрэр хайысха диэммин бэйэбин онно күүспүн охпун онно аныахха диэммин улахан толкуйдар кэннилэриттэн ылсыбытым. Уоннаттан биһи балыктыыр көллэри арендаҕа ылбыппыт. Бу манна Бүлүү куоратыгар Халбаакы суота диэн киоска 10 сыл үлэлээтэ. Ол оннуттан мин бэйэм сүрүннээн салайан кэллим. Оннуттан бу чахчы биһиги дойдубут уратыта, бу балыкпыт элбэҕэ, минньигэһэ, бу чахчы дьону түмэр, дьон кэлэрин, кэлиэн баҕарар условиятын тэрийдэхпитинэ кыдьыктыы сайдар эйгэ диэн быһаарыммыппыт. Ол иһин бу чахчы киэҥ тукулааннарбыт, кумахтарбыт көрдөххө пустыня курдук эбит дии саныыр буоллахха, дьиҥэр бу мин сүүрбэччэ сыл суруналыыстыка эйгэтигэр үлэлээбитим, дьону кытта алтыһыым, бу көннөрү кумах да быыһыттан атах суолун көрөн бу манна дьиҥнээх история баар диэн эмиэ кэпсииргэ үөрэммитим. Холобур, бу экскурсовод быһыытынан туристары дьаһайдьарга олус туһалаах буолбута миэхэ. Онон бу суруналыыстыка эйгэтиттэн эмискэ туризм эйгэтигэр көһүүгэ мин улахан ыарахаттары көрсүбэтэҕим. Холобур, бэйэм саҥаран, бэйэм кэпсээн, бэйэм бу үһүйээннэри үөрэтэн, историяны үөрэтэн, онно иһин билэр да этим. Онтуйум бу мин үлэбин саҕалыырбар, көһөрбөр улахан мэһэйдэри даҕаны, ыарахаттары даҕаны көрсүбэтэҕим. Чопчу бу муус аннынан балыктааһыны дии, бу сааскы кэмҥэ ити бөлөҕүнэн дьону дьону хайдах хайдаҕый холобура хайаапка хайдах киирэрий, төһө элбэх киһи холобура хамааннанна инчэ бараҕаный? Туризм, балыктатааһын эйгэтигэр биһиги хас даҕаны хайысханнан үлэлиибит. Холобур, тукулааҥҥа аҥардастыы сырытынарыы кэрийии эрэ буолбакка, ону таһынан биһиги былырыын сайын катамаранынан сплав диэн толкуйдааммыт маршруппутун сүрэхтээбиппит. Ол курдук Чыбыыда үрэҕинэн муостаттан түһэн бараммыт Бүлүү өрүскэ устан кэлбиппит. Уонна иккис маршруппут Бүлүү куоратыттан Кыһыл Сыыр бөһүөлэгэр диэри устан тиийэбит Бүлүү өрүнэн. Онуттан ону таһынан биһиги бу дьону кыһын эмиэ биһиги һыртнарыххайыҥ диэн толкуйдаан муус аннынан күөгүлээһиҥҥэ илимнээһиҥҥэ бу дьоҥҥо эмиэ бу өҥөнү оҥоруоххайыҥ диэн толкуйдааммыт бу муус аннынан балыктааһыҥҥа дьону һыртнарын саҕалаан эрэбит. Онуттан Бастаан аҕалыырбытыгар дьоммут аҕыйах этэ. Оттон бэйэбитин даҕаны оннук кэпсиирбит аҕыйах этэ. Онтон билигин дьон билэн, дьон истиһэн, дьон куйаар ситиминэн биһиги үлэбитин көрөн, интэриэһиргээн кэлэллэр. Уонна Биһиэхэ чугастыы бу Бүлүү бөлөх оройуонуттан кэлэллэр Сунтаардар, Ньурбалар, Үһэ Бүлүүлэр уонна бу биһиги Бүлүүбүт олохтоохторо ордук чуолаан элбэхтик сылдьаллар. Өҥөҕөр туох киирэрий холобура? Мантан барыы, кэлии бу режими хайда олохтоотуҥ? Онтон биһиги хайапка киирдэҕинэ туохпутун оҥоробут, күннээҕи тосхолбутун оҥоробут уонна бэйэбитин кытта туохтаабыт илдьиритиһэбит. Эһи тугуну хатын баҕаратай, тугуну хатын баҕараҕыт. Биһиги маннык өҥөнү оҥоруохпутун сөп, эбии маннык өҥөнү Биһи бэйэбит илдьиэхпитин сөп, эһиги бэйэҕит массыыналаах буоллаххына бэйэҕит даҕаны массыынаҕыттан барыаххытын сөп диэн эбии оттон палааккалар палааккаларбытын туруоран биэрэбит, оһохпутун оттон биэрэбит уоннаттан бу халлаан сылыйан саас буолан шашлык эмиэ буһаран биэриэхпитин сөп диибит. Уоннаттан балыктыырбытыгар биһиги туттар тэлбит барыта баар. Эбии бэйэҕит илдьэ кэлиэххитин сөп диэн ааттыыбыт. Онуттан ким хайдах хатыырынан тэринэн кэлэллэр. Онтон бу бэлэм илими көрдөрүү эмиэ холобур механыхпар бу биһиги чугас эҥэр хуох быһыылаах. Биһиги аатырбыт эбэбит Нөөкүө эбэбитигэр уонна илимҥэ һыртынаран минньигэс соҕуһутун сиэтэн, кэһиилээн ыытабыт ол туристарбыт. Бу хамсыы сылдьар хобону бэйэлэрэ илиилэринэн илимтэн араараллар уонна утары онно буһаран сиэн уонна оттон ордугун бараларыгар хас биирдии ыалдьыкка бараларыгар түҥэтэн дьиэлэригэр оннук бараллар. Сайыҥҥы өттүгэр хаһыҥҥытта хаҕалыыгыный? Биһиги бу өрүс уҥуор сытар буолан, биһиги хас даҕаны хааччаҕы көрсөбүт. Холобур, өрүһү туоруур хааччах, паром сырыыта, уу моторун сырыыта, ону таһынан халаан уута биһиги суолбутун Халбакыга диэри 4-5 сиринэн быһар. Ол иһин биһиги туристарбытын барыта суол оҥоһуллубутун кэнниттэн, паром түспүтүн кэнниттэн оҥоробут, ол аата быһа холоон ыһыах саҕана саҕалыыбыт. Онтон сыл аайы итинник уу ылан быһар диэн буолбатах, оттон сорох дьыл эрдэ хаҕылыахпытын сөп диэн холобур ити айылҕа бэйэтэ ото ону көрөн хайыыр. Күһүн биһиги паром бүтэһик сырыытыгар диэри аһыртынарабыт. Тугулаҥҥа биһиги ыалдьыттарбытын палатканнан аһыртынарабыт. Онтон бу былырыҥҥыттан турбаза туттан кыралаан саҕалаан дьиэлэри тута сылдьабыт. Купольнай дьиэ туруоруохтаахпыт уонна кыракый дьиэлэри туруоруохтаахпыт. Оннуттан оччоҕуна биһиги ыалдьыттарбытын круглогодичный даҕаны сырытынарар, көрсөр условияны тэрийиэхтээхпит. Билигин бэйэҥ эрэ бу дьарыктанар буотах буоллаҕыҥ дии, көмөлөһөөччүлэрдээххин дуу? Оттон мин барытын бу үлэбин соҕотоҕун кыаммаппын. Онуттан мин уолаттардаахпын. Бары халбаакы уолаттара, олохтоох уолаттар, сири-дойдуну билэр, булка, балыкка сыһыаннаах уолаттар. Уонна ол уолаттарбын кытта бу кыһыҥҥы түтүөр балыктааммыт эмиэ бу Бүлүү куорат нэһилиэнньэтин хамсыы дьорҕоҕунан хааччыйабыт. Ол уолаттарым сайыҥҥы өттүтүгэр эмиэ бу туристары таһааҥҥа катамаранынан сырытынарыыга эмиэ кинилэрбин кытта сылдьабын. Онтон интэриэстээх уонна баҕалаах, үлэлиэн баҕалаах уолаттар. Кэрэ аҥардар да аҥардас бэйэлэр сылдьыахтарын сөбөйбөттө. Онтон быһа холоон эттэхпинэ, тоҕуһун бырыһыана кэрэ аҥардар сылдьаллар. Кэрэ аҥар интэриэһэ элбээтэҕэ дии. Дии, кырдьык наһаа интэриэһиргиир буолуулара дии, кэлин балыктааһыҥҥа. Чахчы балыктааһын, бултааһын диэн уруккута биһиги бу күннэтэ сиир аспыт иҥин эрэ курдук көрүллэр эбит буоллаҕына, билигин буоллаҕына бу көхтөөх сынньалаҥ диэн бэйэтэ туспа эйгэ, туспа индустрия буолан бу сынньалаҥҥа кубулуйан бу уонна туох диэн этэй олохтоох туризм диэн итиннэ күүскэ сылдьар буоллулар холобур. Кэрэ аҥардар уруккута тас дойдуга күүскэ тахсыы эбит буоллаҕына, билиҥҥи аан дойду балаһыанньатынан бу олохтоох туризмҥа, бу олохтоох көхтөөх сынньалаҥҥа ордук сылдьар буоллулар. Ол онно эмиэ биһиги сөп түбэһиннэрэн бу маннык өҥөлөрү оҥорон дьоммутугар условия тэрийэбит. Онтон эн санааҕар холобура бу саҥа хаҕалааччылар да бааллар дии, бэйэ дьарыгын арыныы, ол эбэтэр били истэригэр тута сылдьар иин дьоннор бар буолаллар дьэ, тугу эрэ арыйыахпын баҕарабын, туохтан эрэ толлоллор, кыбысталлар дии. Ону онно эн тугу сүбэлиэҥ этэй? Оттон бу ыллыҥ даҕаны ити мин кыммытым курдук дуоһунастаах үлэҕэ олорон эрэ барытын быраҕан туран 180 кыраадыс эйгэҕин уларытыы нууччалыы зона комфортаттан тахсыы улахан уустуктардаах. Бу психологическай барьер да буолуон сөп. Бу манна дьонтон сүбэлээтэн бу маннык элбэх тэрээһиннэргэ сылдьан көрөн-истэн, үөрэтэн баран биирдэ көһүөххэ наада. Ол мин баҕардым, ыллым, оҥоробун диэн ыстанан кэбиһиэххэ наада. Ону биһи даҕаны холобур эрдэттэн кыра-кыралаан бэлэмнэммиппит. Сирдэри гааннан ылааһына, бу күөллэри арендаҕа ылааһыҥҥа, Эрдэттэн перспективе биһиги үлэбит туризмҥа көһүөҕэ диэн эрдэттэн бэлэмнэммит. Ол курдук эмиэ хайа баар хайысхаҕа бу маннык саҕалааһыҥҥа бэйэҥ үлэҕэр үлэлии сылдьан кыра-кыралаан дьарыктанан баран кэлин бэлэм буоллум диэн баран түһүнэн кэбиһиэххэ сөп. Онно ыллыҥ даҕаны ыстанан кэбиһии табыллар дьыала буолбатах холобур. 16 17 сыллаахтан бэлэмнэммиппит уонна бастакы туристарбытын биһи 2023 сыллаахха пробнай диэммит Ин Якутия туроператоры кытта аҕалан сырытынарбыппыт маршруппутун бэрэбэккэлээн дьон интэриэһиргиир эбит дуу, ырдьыахтар эбит дуу, уһуох эбит дуу. Уонна биһиги аудиториябыт кимнээх буолаллар диэн холобур Ин Якутия туохтар аҕалар тас дойдуттан бу киин Россияттан аҕалтыыр. Онтон биһиэхэ сылдьан баран маршруту үөрэтэн баран олохтоох дьоннор сылдьалларыгар сөптөөх маршрут эбит диэннэр сөбүлээбиттэрэ уонна эһиги эмиэ клиентураҕытын бу республика иһиттэн көрдөөн диэн сөбүлээбиттэрэ. Туризм олох мин үөрүппүппүнэн анализтаан көрбүппүнэн биир чыпчаалга турар буолбатах холобура. Кини хамсыыр, түһэр, тахсар. Ол курдук бу поток, туристическай поток Саха сиригэр холобур Хаҥалас улууһугар турар холобур. Итиннэ стабильнай диэххэ. Онтон холобур билигин поток хайдикки хайысхалынан турар холобур. Кини Өймөкөөн, Амма оттон этэ да барыллыбат. Ол эҥэр этэ. Оттон билигин поток бу Бүлүү эҥэр хайысхаланан эрэр. Ол онно бастакы хайысха Бэрдьигэстээх эти Сиинэ эҥин өттө. Онтон онтон сыыйа манна биһиэхэ Бүлүүгэ кэлиэ. Үөһээ Бүлүүлэр бэйэлэрин эмиэ изюминкаларын булуохтара. Ньурбаҕа уже элбэх киһи сылдьар. Ити хайаларыгар, ытык хайаларыгар сылдьаллар. Сунтардар аҕалаабыттара эрдэ. Ити курдук бу маннык поток кэлэн өссө өтө көрөр буоллахха бу биһиги федеральнай суолбут сайыннары кыһыннары сылдьыы буоллаҕына биһиги бу Бүлүүгэ потокпут элбиэҕэ диэммин мин сыаналанан олоробун. Оттон Саха сирэ бэйэтэ ураты айылҕата бу турист кэлиитигэр өссө төһөлөөх кистэлэҥи кистии сытан арыйа биллибэт. Онон элбэх киһи кэлиэ диэммин мин олох эрэллээхпин. Сайдыаҕа, күүскэ сайдыаҕа. Уонна экстремальный туризм, көхтөөх сынньалаҥ диэн бу икки өйдөбүл биһи олохпутугар күүскэ киириэҕэ диэн. Инники былааннарыҥ туһунан. Мин туристическай базам элбэх киһини тэҥинэн көрсөр гына оҥостуохтаахпын. Ол курдук оттон баанньыктаах, гаражтаах, кыһыннары сайыннары сылдьар условия. Онтон уот, уот да киирэн хаалар условията баар буолан курдук көрөбүн. Үрдүк күүрүүлээх уот биһиги аттыбытынан ааһар холобур биһи туристическай базабыттаанын. Онон оннук эмиэ кыаллан сөптөн көрөбүн. Оннуттан биһиги кумахпыт, биһи тукулааммыт, Бүлүүскэй тукулаана диэн өссө аатырыаҕа дии саныыбын. Бэйэтэ туспа ураты уникальнай ландшафт диэн буолар. Онуттан Ленский столбы, Өймөкөөн хайалара курдук киэҥник аатырыаҕын баҕарабын. Оччоҕуна биһиги үлэбит кэҥээн, бу биһиги эрэ буолбакка биир санаалаах дьоннорум эмиэ элбиэхтэрэ. Бу биһиги эйгэбитигэр кыттыһан элбэх дьон тардыһан үлэлээх да буолуоҕа. Онуттан ол курдук көрөбүн. Биһиги музейдарбытын кытта күүскэ үлэлээн бу. историческай куорат буоларбытын эмиэ көрдөрөн, бу Центральная Россия, Киин Россия туристара биһиги Кет Маздамытын ордук интэриэһиргээн кэлэллэр. Итинник курдук Бүлүү улууһугар биһиги тукулааҥҥа эрэ ыһыртынары буолбакка хас даҕаны маршруту холбооммут улахан маршрут оҥоруохпутун оҥоруохпутун сөп дии саныыбын. Ол кыаллыан сөп диэммин көрөбүн холобур. Онтон мин инники бу Бүлүү улууһугар туризм сайдыытыгар ол оннук көрөбүн. Элбэх буолан, хамаанда буолан үлэлиирбитин, уонна да ыалдьытымсах Бүлүү буоларбытын эмиэттэн көрдөрөн, дьоҥҥо кэпсээн сылдьыахпыт диэн. Ити эйгэ дии холобура, эн ити дьону биле өҥө оҥорооһунуҥ диэбит курдук дьэ дохуот өттүгэр хайыыр да туһалыыр. Оттон холобур биһиэнэ экскурсия эрэ буолбатах буолаа дии. Ону таһынан биһиги өҥөбүт хас да көрүҥэ баар. Биһиги бэйэбит техникабытынан дьаһан дьабыт. Ол эмиэ бэйэтэ туспа өҥө. Бу экскурсия бэйэтэ туспа өҥө. Бу биһи балыктаан буһаран биэрэрбит эмиэ туспа өҥө. Баралларыгар биһиги эмиэ балыктарын бэлэмнээн, упаковкалаан иҥин биэрэрбит бэйэтэ туспа өҥө. Бу катамараммыт туспа өҥө. Ити курдук холобур биир экскурсиянан эрэ буолбакка, биһиги хос эбии дохуот киллэринэр үлэлэри тэҥинэн бииргэ бииргэ оҥоробут. Онуттан дохуота дохуодаттан билигин дьоммут арыый аҕыйахан. Ол иһин арыый кыратык тиийбэт, ол эрээри биһиги өссө кыратык тулуйа түһэн бараммыт эбиннэхпитинэ дьоммутун ахсаанын бииргэ артынарга лаппа барыстаах даҕаны диэн сыаналыыбын холобур. Оннук буолар даҕаны холобур. Уонна бу сайын Тукулааҥҥа тэрээһиннэри ыытаргын билэбин. Ол туһунан кылгастык. Онтон бу биһиги кэлиҥҥи икки сылга Тукулааҥҥа биһиги массыыналар күрэхтэһиилэрин тэрийэн турабыт. Ол курдук ити хаар айан курдук улахан киэҥ далааһыннаах күрэхтэһиини иккитэ күүстээхтик ыыттыбыт. Ол онтубут бэйэтэ эмиэ биһиэхэ күүстээх реклама буолла. Бу манна биһиэхэ күрэхтэһиибитигэр уазиктар, джиптар, квадроцикллар, мотоцикллар кэлэллэр. Уонна үс, үс көрүҥ үс көрүҥҥэ күрэхтэһэллэр. Ол курдук сыыры, кумах сыыры түргэнник тахсааһыҥҥа, кылгас дистанцияҕа түргэнник барааһын уонна GPS ориентирование диэн улахан киэҥ 130 километрдээх сири точка баран хомуйан кэлэллэр. Ону бу биһиги күрэхтэһиибит эмиэ өссө күүскэ сайдыан сөп этэ. Оннуттан сайыҥҥы өттүтүгэр бу баһартан сэрэхтээх буолуу диэн биһиги сайын буолартан арыйти туттуна сатыыбыт, күһүөрү ыыта сатыыбыт. Онуттан айылҕа бэйэтэ көрөн турар. Онно хаһан буоларын, хайдах буоларын диэн. Ол иһин бу туохпутун күрэхтэһиибитин арый былырыын ыыппаккабыт арый үөрэтэ сылдьабыт. Дьиэ кэргэн дохуотун элбэтиигэ программалар бааллар, холобур социальный контракт иҥин диэн. Ол оннук программаларынан иҥин туттан саҕалыаххытын сөп диэммин сөбүлүүбүн. Олус табыгастаах. Онтон сууммалары даҕаны иһин киһи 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 атаҕар бастакы турарыгар олус туһалыыр диэммин ыналыыбын. Эн бэйэҥ туһанааччытын? Аха, туһаммытым аха. Иллэрээ сыл ыла сылдьыбытым. Онтон купольнай дьиэ тугун ылбытым субсидиятын. Балык фестиваля диэн тэрийиэхпитин баҕарабыт. Ол курдук биһиги ити Халбаакы Совета киоскабыт тэриллибитэ 10 сылыгар анаан итиннэ гастрономический фестиваль, эбэтэр балык фестиваля, эбэтэр фестиваль ухи диэнтэн ти былаанныыбыт. Онуттан эмиэ, онуттан тыстаахтык, устаахтык эмиэ. дьон интэриэһин тардар гына оҥоруохпут диэн саныыбын.